Daton don bado nupi thi horebu chumbu chumma baba. Chumdadi kaino mana leido magi thau puna pibi yumdo adudani maduda nupi ma leho bhai basibu chummoidoro silengena chumba kari puthoko haino As ado aidi thajaba ma ibar walida. Noi nupi jisu ngakbane sigumana thajaro aduga sonto amadana heka thajani yang kuina ngai labo Oh, ngayandeda. ngasi una be matam pibrise yam ngai jare adongi apam pam da su adum sing nai biu Aigidi thoidokna haningai leiteda. ai khoi gi lambi da asya mi leski masida nangi kanam da kare magi punsina ya pa boy bitune aina pamise ai lae